Chief Secretary aphan pinpur alo pajirpon. Kheroni Raja Dubi arong along tomon kethe ahir kangtangpik ajok hem rit kanohok. Phuloni aru APHLC pen BJP atum kepachobei thap alam aputhak pherangke amei kepha. Kopili Cluster Level Federation ahin pen ningkan isi ameipi kebipon. Tomon thepi kevang ajok Dayangmukh PVN High School ahem kanohokdun. Chokihola Police Station OC akimi aphan karcho. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi, Sami Sena Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Karbi Anglong arlo primary pen higher secondary school angdeng an thanbang anghoi paplengpon serak nangji. Higher secondary school do-an along ta science stream biponvek nangpo. Lapen Karbi Anglong rong rup atok anu along ta mass education awareness campaign padoponvek nangji pu akemang padosi Usuka Tiripi amei pen pini Assam Chief Secretary Pawan Kumar Borthakur IAS arideng pinpur alo pajirpon. Pinpur alo along kejongpon ke primary pen higher secondary school angdeng an thanbang kaduri thektik ajok lo kethan kesung dokoklo. Laso ateng pulote kecharli osomar akai kemorok jangring thetan. Sonsi Ongdung Higher Secondary School along ke science stream kavedet pen sai jokje science kecharli aning kehang atum Karbi Anglong pen angtan dam nangkok titi Karbi Anglong pen West Karbi Anglong rong rup atok anu along ke quality education kelongji aphan ke helovinglo. Penang an school along ke school drop out aphai kebatsi thekponlong. Lasi quality education ansose kepadoji aphan rong rup atok anu along mass education awareness campaign asai dengponvek nangji puta pinpur alo along kejong padoponthu. News Desk, Birta Live. Anglong শৈক্ষিক সমস্যা, বিশেষকৈ শিক্ষকৰ পদ খালী হৈ থকা এই সমস্যা লৈ পেলাই আজি আমি অসম চৰকাৰৰ মুখ্য সচিবক আমি এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ। কাৰণ বিগত সময়ছোৱাত কাৰ্বি আংলঙত এই সমস্যা লৈ পেলাই আমি বিভিন্ন সময়ত আমি আন্দোলন কৰি আহিছোঁ। তথাপি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে এই সন্দৰ্ভত কোনো ব্যৱস্থা বা কোনো গুৰুত্ব নোলোৱাৰ কাৰণে আজি বাধ্য হৈ অসম চৰকাৰৰ মুখ্য সচিবৰ কাষত আমি চাপিবলৈ আমি বাধ্য হৈছোঁ। আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ শিক্ষা যিটো মানৱ সম্পদ গঢ় তোলা যিটো বিভাগ আছে, আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ যে বহুত ভেকেঞ্চি এতিয়া বৰ্তমান কাৰ্বি আংলঙত আছে। কিন্তু আমি বাৰম্বাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ প্ৰভাৱশালী CEM ডাঙৰীয়াৰ পৰা, EMৰ পৰা বিভিন্ন কৰ্তৃপক্ষসকলক আমি স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰি থকাৰ পিছত ইয়াৰ ওপৰত কোনো গুৰুত্ব নোলোৱাত সেয়েহে আজি আমি দিছপুৰত এখন চিফ ছেক্ৰেটাৰী এখন দাবী, এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ, যাতে কাৰ্বি আংলঙৰ শিক্ষা যোনটো পিছপৰা যিহেতু এটা ঠাই, যাতে তাত অতি সোনকালে যাতে শিক্ষক যাতে নিযুক্তি কৰে, কাৰ্বি আংলং ৱেষ্ট আৰু ইষ্ট মিলাই কৰি অতি সোনকালে যাতে ফুলফিল কৰে, তাকে আমি ডিমাণ্ড লৈ তেওঁলোকক অতি সোনকালে স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ। আৰু অনাগত দিনত আমি যিমানখিনি পাৰোঁ ইয়াৰ পৰা আমি হাই অথৰিটিলৈ যাবলৈ বাধ্য হ'ম। Nijang Karbi Anglong, Kheroni Police Station angkang, Kheroni Raja Dubi arong menmen tomon thepi kevang ajok penang an hem rit kanohokdunlo. Raja Dubi arong arat pen kepachinidun ateng ke labangso tomon thepi kevang malomso apor anerlo chitim porphai isi alom pusi pachinipon. Sitame tomon ahir kangtang-o ajok chainong jonni aphan thengpi bapbop lapen BSNL tower tame inglokpetlo lapen Lanka Urangso tower ta thengpi bapthip ajok gari motor cheleng un-e pin anlo puta pherangke atum aphan pachinipon. West Karbi Anglong Bureau Chief Joyram Kathar report. ধুমুহাটো প্ৰায় 12টা 1টামান বজাত। 12-1টা বজাত। 1টামান বজাত হৈছে এইটো। এইটো লংকা যোৱা ৰাস্তা ন? এইটো লংকা যোৱা। উমৰাংচু টু লংকা। উমৰাংচু টু লংকা। লংকা টু নগাঁও পাব এইটো। গোটেই যাতায়াত বন্ধ হৈ গৈছে। যাতায়াত বন্ধ। আপুনি ক'ৰ পৰা আহি আছে? মই লাংৰিৰ পৰা আহি আছোঁ। ছাইড চাফা কৰি কৰি। আপুনি যাব পৰা নাই? যাব পৰা নাই। এতিয়া ব্যৱস্থা কৰি আছে নেকি? অ, হৈ আছে এতিয়া। কেইঘণ্টা হৈ গ'ল আপুনি ইয়াতে? মই ধৰক 1টা বজাৰ পৰা এই ফচি আছোঁ আৰু। এতিয়া ৰাস্তা ব্লক হৈ আছে। ধুমুহা বতাহৰ কাৰণে। অ। কেইঘণ্টা হৈ গ'ল আপুনি ইয়াতে? 1 ঘণ্টা, 2 ঘণ্টা হৈ গ'ল। 2 ঘণ্টা হৈ গ'ল। অ। অ, এতিয়া চাফা হৈ আছে? অ, চাফা হৈ আছে। বহুত আহি গৈছোঁ। আপুনি ক'ৰ পৰা আহিলে? মই লাংৰিৰ পৰা আহিছোঁ। লাংৰিৰ পৰা? অ। লাংৰিৰ পৰা আপুনি লংকা যাব? অ, লংকা যাব। এই ঠাইডোখৰ নাম কি আছিলে? এইটো এইটো বান্দৰ বাগান কয়। এই ঠাইটোৰ নামটো বাক্সাডুবি। অ, বাক্সাডুবি। এইটো বা কালীঘাট কয়, বাক্সাডুবিও কয়। Party kachepahaiji aphan, rat aphan kepamanghu ason ta klempondet titi. Sonsi patumi Phuloni constituency keparlo Phuloni APHLC aro atum pen kedamtang arni BJP atum Centre Sikari Ingti arong along APHLC pen BJP along kachepa-okdun pu ajai mek along kepachobai mate kaningje thap aputhak APHLC atum pen ning kangsamse ajok patumi arni kangsam porphai phora chitim along pen pherangke amei kangni. Kedamtang arni BJP atum kangdang amei kangni ahut don 32 APHLC pen kachepa-okdun pu alam ahok kali. Inut edon ta APHLC ahemtun pen chepa-okdun ave puta pachinipon. Lapen latum kangdang amei kangni along aphai kepa-ongji aphan poisa pensi kebaisi BJP amonit hijan aphansi kachepa-okdunthu puta pachinipon. Lapen EM Kangbura Killing kaningjepon APHLC atum ke Karbi a-vote anchotsi kenangji pusi ningjepon. Lasi labangso alam ke ahok kali, athe schedule along ke Karbi aphan chot kali, inglong aso atum an aphan puta paklarpon. Lapen isi kapinremponthu BJP atum along ke kengsang aso atum an ke BJP aphansi vote pipo. Lasi BJP ke rem un-elo puta ningjepon. Lasi APHLC atum pen arbokdun BJP atum ke kengsang aso aphan dim keme kepek kanghon ajoksi penang an adim ke Karbi atum election thurdun longledetlo. Lapen kengsang aso atum aphan KAAC along ta akethe arpusi pekponthu. Sixth Schedule arlo ke kengsang atum aphan KAAC along akethe kepekji kali, vote anta pajok longledet an nangji puta ningjepon. Phuloni pen Pinchong Rongpi, Birta Live. Labangso alamthe amokha, ahokthe alamthe amokha ke pi apotlo alanglitum kepaklang ke. Lasi manghu nangnelo, kadokave Karbi Anglong lapen NC arat atum, lapen itum APHLC Central Committee, JI sir, nelitum Phuloni constituency ahin pen sitame, labangso press meet bi nangkok alamthe abangke, labangso constituency pen clear kipiji pu alamthe abangsi nelitum pini media butung atum aphan hang pensi labangso clear abangke pilo, je puthot BJP atum labangso rat aphan ahokthe alam, ahokthe alamthe hongjai along kevanvedetji aphansi alanglitum aphan neli ahin pen choningriponlo. Karbi Anglong Autonomous Council along akethenei a-post si kacherai Deputy Speaker alangli. Lasi Deputy Speaker pulo tangte lake CEM pen ta akethe lang pangbar damlote session along ke. Lasi lason akethe a-post si keche kebe aso aphan kipi nang. Lasonsi hala Kangbura Killing, the non-EM, halatum abangke lason aphansi kapathe damthu, aning kachethe dam, non kevangji lang ta keche kebe aso atum abangke BJP aphansi vote pilappo, lapen vote pibom pibompo, mo aphi an abangke council along anghoi kedo anta keche kebe aso aphansi pacherai lappo, lasonsi alanglitum abangke atovar abangke dambomlo. Nijang Karbi Anglong keparlo Tharve Hidi along patumi Kopili Cluster Level Federation ahin pen SHG atum ningkan esek ameipi kibipon. Sorkar pen so-arlo atum aphan amethang akeng pacharja ponji apharman SHG pasengpon pen SHG atum do-an aphan bank pen loan avarsai papiponlo. Bangso loan ramdet pen aphi kopi kosonsi ningkan esek along ale kelonglo ma, halabangso pen kosonsi kachitu nangji ma, lahaihui alamthe si chingvaipon pado. Lapen bangso along SHG atum bank along kachoram atum ningkan esek kachitu kemesenji aphan pachini lapen ke-ongdung a-loan avarsai kelongdunthuji aphansi anuttin SHG atum bor-ipon nangji pusi Bhaigasri Inghipi Maiphi CLF Kopili pen ningjepon. Bangso amei along Bikram Hanse, Maiphu Krisil Federation, Moniram Ronghang, Click Up Federation, lapen Pradip Das, AVG Manager, Jengkha atum chetongdun pen ardi chipidun rinti. West Karbi Anglong Bureau Chief Joyram Kathar report. Pini nelitum Kopili Cluster along annual general meeting kepadoponlo, labangke aningkanvang kepado atenglo. Pini abangke nelitum Kopili Cluster Office ta opening lo, amatsi asa upathi muchot asonsi nelitum klemponlo, labangke non abangke nelitum AGM mate annual general meeting kepado along ke nelitum best pusu sakhi, best krishi sakhi lahai hui ta ingvai pon, nelitum Kopili cluster under keklem chepaduk bangphi atum aphan best award kepi pon mate best certificate pen trophy kepi pon ta pado, labang ke best jivika sakhi lo, isi ke best pusu sakhi, anke best krishi sakhi, anke best bank mitra, anke best VO, anke best self help group. La-an nelitum ingvai ponsi alanglitum aphan nong-e pi ponlo. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha sirkep Amreng constituency arlo Dayangmukh PVN High School kanohok dun. Patumi anerlo porphai krehini ra achitim malom Dayangmukh High School Headmaster Chandra Chetri ahin pen kapachini pon ateng ke menmen tomon thepi kevang ajok class 10 aroom lapen office room asarnung thengpi baplap lapen school veranda asarnung anta oi ponlaplo. Lasi osomar aphan class kethanji ta kasiksak the-o ajok class pavedetlo. Lasi labangso aputhak government lapen school inspector atum aphan chiningri pon ke prapjin pen bangso school nangkaselam pithuji aphan chiningri pon. West Karbi Anglong Bureau Chief Joyram Kathar report. হঠাৎ 12:30 মানত এনেধৰণৰ ধুমুহা আহিছে যে আমাৰ তেতিয়া আমাৰ laser time আছিলে, লেজাৰ টাইম শেষ হোৱাৰ সময় আছিলে। সেই সময়তে এনেধৰণৰ ধুমুহা আহি গ'ল যে তৎক্ষণাত আমাৰ অফিচ ৰুমৰ যিটো গছ আছিলে, অফিচ ৰুমৰ গছ নহয়, অফিচ ৰুমৰ ৰাস্তাৰ ফালৰ পৰা যি গছ আছিলে, গছবিলাক একদম ধাম ধুম পৰি অফিচ ৰুমটো নষ্ট কৰি পেলালে। টিনপাতবোৰ সম্পূৰ্ণ নষ্ট হ'ল। লগতে দশমমান শ্ৰেণীৰ যিটো কোঠা আছে, সেইটোৰো গছ পৰি পেলাই টিনবোৰ নষ্ট হৈ গ'ল, লগতে চিলিংবোৰো ভাঙি পৰিছে। লগতে আমাৰ যিটো বাৰাণ্ডা আছিলে, বাৰাণ্ডাটো উৰুৱাই পেলাই প্ৰায় 200 মিটাৰমান দূৰত পেলাই দিলে। লগতে কিটচেন ৰুমৰো টিনপাতবোৰ নষ্ট কৰি দিছে। আজি আৰু ক্লাছৰুম কেনেকৈ, আমি এতিয়া শ্ৰেণী পাঠদান কেনেকৈ কৰিম চিন্তা কৰি আছোঁ। এতিয়া স্কুলটো এতিয়া গছবিলাক পেলোৱা, চাফা কৰা, এইবিলাকতো বহুত সময় লাগিব। পাঠদান কৰাটো বহুত অসুবিধা হ'ব যেন লাগিছে। সেইকাৰণে মোৰ চৰকাৰৰ ওচৰলৈ অতি সোনকালে যদি কোনো কিবা এটা ব্যৱস্থা কৰিলে হয়, তে আমাৰ পাঠদান কৰাৰো সুবিধা হ'লে হয়। সেইটোৱে মোৰ অনুৰোধ আৰু। Chokihola Police Station OC akimi Ritu Pal Senchowa aphan pini karcho padopon. Laso along Nilip Press Club amaiphu Samson Ingti, Kanchan Bangsonjit Kro, SGB pen chenglok ongdung kethe kiding atum chetongdun. News Desk, Birta Live. 7 তাৰিখে এই চকীহোলা OC হিচাপে যোগদান কৰিছোঁ নতুনকৈ। গতিকে আশা ৰাখিছোঁ, সকলোৱে সহায় সহযোগিতা কৰিব আৰু মই এই চেগতে সকলো সংবাদকৰ্মীলৈ মই মোৰ মানে শুভেচ্ছা জনাইছোঁ আৰু অনাগত দিনত আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতাৰে এই অঞ্চলটোৰ শান্তি শৃংখলা বজাই ৰাখিব লাগিব। লগতে আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতা সকলো সময়তে কামনা কৰিলোঁ। আৰু বিশেষ মানে আজি এখন সৰু সুৰা আলোচনা চক্ৰ হৈছিল গাঁওবুঢ়া আৰু VDP সকলোৰে লগতে, যে এই অঞ্চলটোত কিবা কোনো ধৰণৰ তেনেকুৱা সমস্যা আছে নেকি, ধৰক ড্ৰাগছৰ পৰা আদি কৰি চাইল্ড মেৰিজ হওক, তেনেকুৱা ধৰণৰ কিবা সমস্যা আছে নেকি, এই বিষয়টো আলোচনা কৰা হৈছিল গাঁওবুঢ়া, VDP আৰু স্থানীয় মানে ব্যক্তিসকলক লৈ পিনি।